Сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕн фадат фӕзынд кванториумы ахуыр кӕнынӕн. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ног зонындзинӕдтӕ райсын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ ныридӕгӕн разынд. Се хсӕн Даниил Яковлев дӕр. Лӕппуйыл цӕуы 14 азы, йӕхи фӕлвары нырыккон технологитимӕ архайынӕй. Ацы къабазы профессионалон хуызы ахуыртӕ ацӕуын уайтагъд сразы ис. Даниилӕй уӕлдай ма кванториумы ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты хӕдзӕртты дыууӕ хъомылгӕнинаджы. Ам архайынц фондз къабазы: IT-квантум, аэроквантум, промробоквантум, биоквантум ӕмӕ промышленнон дизайн. Технопарчы ист 800 сывӕллонӕй фылдӕр. Сарӕзтой сын ӕппӕты нырыккондӕр уавӕртӕ. Сывӕллӕттӕ ӕхсӕз мӕйы ӕмгъуыдмӕ ахуыртӕм ӕрбацӕуынц къуыри дыууӕ хатты. Куы фӕуой, уӕд сын ратдзысты сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ. Уым нысангонд уыдзӕн, фӕсивӕд нырыккон гӕрзтимӕ архайын кӕй зонынц, уый. Хӕрзӕрӕджы райдыдтон ардӕм цӕуын. Ацы азы райдиан. Ме мкъласон мӕнӕй раздӕр бафтыд ардӕм ӕмӕ йӕ куыстытӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Мӕн дӕр бафӕндыд мӕхи бафӕлварын. То есть дети получают Сывӕллӕттӕн фадат фӕзынд нырыккон заводты ӕмӕ иннӕ къабӕзты цы нырыккондӕр гӕрзтӕй пайда кӕнынц, уыдонимӕ кусын сахуыр уӕвынӕн. Уӕлдайдӕр практикӕйы хуызы. Скъола каст куы фӕуой, уӕд сӕ бон уыдзӕн куыстмӕ бацӕуын.